banɛ ŋi̱i̱c. Kä duel kuthni kɔn diaal kɔn wi̱i̱. Lɔcda tɛth ɛ dɔ̱ŋ kɔn wä mɛ duel ti tieŋ guamɛnä. Cä kuɛy kɔ, kuɛy kɔ yɛ kɔn ŋuan, nhiam kɔ. Ɛn a kɔn bakɔ diɛɛr mi bakɔ yɛ kɛn. Kä thiec kɔ yɛ wä ni nɛ bia yɛ diɛn. Kä kuɔrɛ kɔ ni kɛn yɛ. Ɛn ɛ wä diɛɛr mɛnä, kuanɛ support. Kä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ yɛ ŋi̱eec. Kä banɛ yɛ thiec ɛn guɔ̱rä Kuoth. Kä bɛ rɔ bek kɛ jɛ bukä. Bɛ ka̱m mi di̱i̱t. Tekɛ dɔ̱ŋ banɛ puɔ̱ny ni. Cɛ rɛ di̱i̱t ti kɔn diaal kɔn la kɛn. Cɛ rɛ cɛ kɔn.